وبسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. اهتدى الراحلون, ya kah? اهتدى الراحلون إليه بأنوار التوجه والواصلون لهم أنوار المواجهة. فالأولون للأنوار وهؤلاء الأنوار لهم وهؤلاء الأنوار لهم لأنهم لله لا لشيء دونه. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Berpetunjuklah orang yang salik kepada Allah dengan cahaya yang dihadapinya. Jadi urang nang salik itu kawa bajalan karena ada cahaya, karena ada hidayah. Jadi kawa bajalan karena ada cahaya, cahaya hidayah. Hidayah itu diumpamakan seperti cahaya. Mbah, kita kawa lah melangkah amun kadap? Kada kawa melangkah. Berkat tarang lalu kawa bajalan, kawa melangkah. Itu. Jadi seperti itulah. Kita baamal karena ada hidayah. Kita sumbahyang karena sudah hidayah. Kita basalawat karena ada hidayah. Jadi karena hidayah ini sudah badahulu, lalu baru taufik. Itu. Jadi taufik itu adalah khalqut ta'at. Khalqut ta'at lima khuliqahum. Allah napa mengulahakan taat kepada mereka. Allah meulahakan taat kepada hamba-hambanya. Diulahakan taat tadi. Artinya di situ jelas tiada ada kemampuan daya upaya kita di dalam melaksanakan taat kalau tanpa taufiknya Allah. Wa ma taufiqi illa billah. Hidayahnya dari Allah, taufiknya dari Allah. Gitu. Kalau bahasa Indonesianya taufik hidayah. Kalau bahasa Indonesianya taufik hidayah. Padahal hidayah dulu baru taufik. Gitu. Hidayah dulu, Tuhan membukakan hati, lalu ada keinginan untuk melaksanakan hidayah tadi. Jadi melaksanakan hidayah itu disebut dengan taufik ngarannya. Melaksanakan. Misalnya tabuka hati, asa handak ha sumbahyang sunat. Nah, itu. Asa ada di hati handak sumbahyang sunat, lalu digawi sumbahyang sunat, nah itu taufik ngarannya. Yang tabuka tadi namanya hidayah. Lalu pelaksanaan hidayah itu disebut dengan taufik ngarannya. Tapi kalaunya di dalam Al-Quran kalimat ihdinas siratal mustaqim itu secara otomatis keduanya hidayah dan taufik. Kalau kalimat ihdinas siratal mustaqim itu dasar sudah keduanya sudah nita, keduanya. Secara otomatis dah sudah. Itu. Berpetunjuklah orang yang salik kepada Allah dengan cahaya yang dihadapinya. Ini. Ini kita, ya mudah-mudahan kita dibari jua lah. Inggih. Luar biasa ini kan hadiah Tuhan. Kalau sudah dapat hidayah, apalagi kawa menjalaninya. Dan lagi mereka yang telah sampai bahwa cahaya itu telah berhadap kepadanya. Karena mereka adalah untuk Allah, bukan untuk sesuatu yang selain daripadanya. Nah, ini kan di situ perbedaan antara salik lawan majzub. Kalau orang sudah sampai, itu cahaya sudah nang berhadap kepada dirinya. Itu sudah ada. Ini perbedaan masih apa jar kita membedakan antara orang nang salik lawan wasil. Kalau orang nang salik kan masih dalam perjalanan, kalau orang sampai sudah sampai ke tujuan. Ini orang sampai ke tujuan itu kalimatnya nang lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Orang nang sudah sampai wasil itu kalimatnya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi kadada nang ditakutani kecuali putus hubungan dengan Allah. Renggang hubungan dengan Allah. Kadada nang ditakutani kecuali su'ul khatimah. Jadi kalau urusan dunia apapun itu kadada nang ditakutani oleh bubuhan sidin tu, kadada. Kada ditakutani. Jaka kada baduit kah, jaka garing kah, dihina, dicaci maki kah, kada diherani kah, itu kada papa lawan bubuhan sidin karena itu semuanya adalah dunia. Nang dikhawatirakan sidin ya urusan nang lawan Tuhan, itu nang dikhawatirakan. Nang putus hubungan tu nah, renggang hubungan itu nang digairakan. Lalu jar sidin katakanlah, berhadaplah kepada Allah. Ya kah? Katakanlah, wahai kekasihku Nabi Muhammad, berhadaplah kepada Allah. Kemudian tinggalkanlah mereka, yakni ahli dunia, nang mereka tu dalam keadaan bermain-main. Nah, itu dalam keadaan bermain-main. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibatasi oleh Allah. Dibatasi oleh Allah. Jadi orang-orang nang maulah lengah, nang maulah lupa, disuruh ditinggalkan. Seperti firman-Nya nang lain, "Wa a'rid 'anil jahilin." Karena orang-orang nang jahil tadi, mereka itu asyik dengan permainan-permainan dunia. Itu. Artinya asyik dengan dunia mereka itu. Ya kah? Terpesona, terbuai dengan dunia mereka. Nah, itu nang disuruh ditinggalkan gitu nah, ditinggalkan. Tsumma dzarhum, ya kah, fi khaudhihim yal'abun. Lalu maksud cahaya yang dihadapinya ialah barang yang terbit daripada mereka, daripada berbagai-bagai ibadat dan mujahadah. Karena orang-orang yang salik ialah mereka yang bersungguh-sungguh mengerjakan ibadat yang berat-berat terhadap nafsu. Tetapi mereka belum sampai kepada yang ditujunya dan masih memandang aghyar dan akwan. Aghyar akwan tu sama aja, yakni adalah tepandang alam, masih talihati alam. Artinya mereka walaupun baibadat masih talihati alam. Walaupun mereka baibadat masih tepandang alam. Nah, napa maksudnya? Ya, kadang-kadang gara-gara tapandang alam, lalu di situ ada tujuan-tujuan nang bukan karena Allah. Itu. Karena terpandang alam, lalu ada tujuan-tujuan nang bukan lillah. Berarti karena terpandang alam tadi. Misalnya, melihat nang orang beilmu, melihat orang beribadat, lapang hidupnya. Nah, itu, lapang hidupnya. Lalu kita tadi menuruti nintu. Kita tadi menuruti orang nang beilmu, orang nang menuntut ilmu, orang nang asyik di ilmu, orang nang asyik di amal, karena talihati mereka itu lapang hidupnya. Nah, talihati lapang hidupnya, berarti talihati napa masih? Aghyar lawan akwan ni tadi. Paham? Nah, orang bailmu, ya kah, dapat kemuliaan. Orang nang baibadat dapat kehormatan. Lalu kita kadang-kadang handak menuruti mereka karena terpandang itu tadi. Nyamannya dapat kemuliaan, nyamannya dapat kehormatan. Nah, berarti kita dorongan imbias, ya kah? Dorongan di hati, ya kah? Nang tarikan di hati nang jadi baibadat tadi karena handak terhormat, handak mulia. Nah, berarti aghyar kada? Aghyar ngarannya nitu. Masih duduknya dunia. Nah, kada kawa naik lagi, kada kawa taraki. Karena masih hati tadi malelek dunia. Masih malelek dunia. Ya. Apalagi mun nang dilajariakan kepada anak cucu, dikesahakan lawan anak cucu, "Cu, nyaman jua jadi urang alim." Kenapa? Kawin gratis. Artinya pada-padanya nang handak maambil minantu kisahnya nih. Ya kah? Nah, dunia kada? Dunia. Cu, nyaman jadi urang alim, Cu ai. Beh, kada gampang-gampang, nang ngaran duit kada tapakai. Duit kada tapakai. Kenapa? Nang bajualan baju maanjuri baju, Cu ai. Ya kah? Nang bajualan tapih maanjuri tapih. Nang baisi pahumaan julungi baras. Inggih. Nang baisi tambak maanjuri iwak. Nyaman jua ai jadi urang alim. Apalagi malajari nang sama itu maginnya ai. Otomatis ilmu tadi dikaduniaakannya. Ya kah? Taka kiri ngarannya. Bukan taka kanan, ilmu dikiriakannya, dibelokakannya kepada dunia. Sasat ngarannya. Sasat ngarannya. Inggih. Ujar urang Ulu Sungai, jar Abah Guru bahari, ya kah? Inggih. Amun ikam tuh ai, jar, ya kah? Jadi tuan guru, ya kah? Amun ikam tuh ai jadi tuan guru. Kada kabutuhan. Artinya pada-padanya napa handak napa maambil laki ya. Ya kalo bahasa kita. Han. Ya kalo itu diulah tujuan lah. Sasat ngarannya. Kanapa jadi sasat? Tabelok ka dunia. Ada orang tujuannya akhirat, Allah, Allah akhirat. Situ tujuannya. Ini kada tabelok ka dunia. Apalagi kealiman, ketenaran dibelokakan ke dunia, mencalon duduk di DPR. Nah, maginnya ini tuh. Inggih. Atau Karena surang sudah bisi nama, lalu handak napa aja kawa. Nah, iya jua, tabelok jua. Semuanya UUD, ujung-ujungnya dunia. Nggih. Nah, berarti sesat ngarannya. Ya nang isyarat Quran, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Nah, sesat ngarannya itu. Mereka menyangka asa iya, bujur ai sudah gawiannya, kelakuannya, ilmunya, wiritannya, padahal dalam hatinya sesat. Kenapa? Karena tabelok ke dunia. Supaya dapat kemuliaan, supaya viral, supaya terkenal, ya, supaya dicintai orang, supaya ditunduki orang. Padahal ada ai gawian supaya orang tunduk, jadi tukang gunting. Tunduk kam urang sudah. Itu ja tujuannya dunia, tabelok. Mudahan hati kita selamat lah barataan, ya Allah. Nggih, mun kada itih banar, ya kah? Mun kada teliti kita bisa kena tu. Urang tu lah sudah dibari manis ibadat. Jaka bawirid manis nyaman. Jaka bawirid nyaman banar. Itu pun termasuk hijab jua jar sidin tadi. Karena nyaman, manis itu termasuk ghairullah. Selain Allah. Bah, misalnya kita baibadat supaya dapat dibari manis ibadat, kita baibadat supaya dibari nyaman ibadat, rasa adem, rasa nyaman, itu pun ujar sidin termasuk hijab jua, aghyar jua nitu. Itu akwan jua karena adalah bentuknya dunia jua. Adapun urang nang ikhlas, kada baperhatikan nitu, dibari manis kah kada kah, nang penting tugas jalan terus. Nitu. Ujar kakanakan, gas. Ya kah? Nang penting gas. Itu nang penting. Jadi, tetapi mereka belum sampai kepada yang ditujunya dan masih memandang aghyar dan akwan. Nah, ini masih terpandang di sini. Inggih. Dasar ujian, pian. Kita beilmu diuji dengan kenyamanan-kenyamanan, kenikmatan-kenikmatan. Ya kah? Kita di dalam berwirid, ya kah, diuji dengan kemuliaan, diuji dengan wibawa dan sebagainya. Diuji. Nah, apakah kita tertahan? Apakah kita terpesona, terbuai dengan pujian tersebut? Sehingga kada melihati lagi tujuan nang akan dituju. Jaka ibarat urang handak ka Makkah, ka Madinah, transitnya di mana dulu? Di Bali. Transitnya di mana? Di Singapura dulu. Nah, terbuai kah, terpesona kah, asyik kah di situ? Ya, nang bisa kada ingat lagi nang tujuan asal Makkah Madinah karena rami, asyik di situ. Nya transitnya di Singapura, misalnya. Lalu bah, rami ai di situ. Pada kada ingat lagi, nang tujuan asal tu kada ingat lagi. Kada ingat lagi. Itu seperti itu kita diuji. Ya nang merasa ya kalo, nak, memindiri nang anak, memindiri nang bini. Napa lagi kita ni ya kalo, inggih, kada yakin lah ikam, ujar nang laki lawan nang bini, kita rumah kredit. Artinya, kita rumah diulahakan urang, mobil dijulung urang, serabanya, ya kah, Artinya jaka bahasa kita, kada yakin kah ikam umanya unda ni wali? Oh, mangaku wali. Perasaan tu lah. Inggih, karena dunia tu kujuk-kujuk manyasah lawan inya. Dunia itu sudah tunduk lawan inya. Dunia itu sudah, ya, memberak lawan inya. Sebagaimana bayang-bayang awaknya semakin bukah semakin menyasahi. Han, marasa jadi wali. Pinanya umanya aku ni pinanya wali pang, pinanya. Jadi ujar nang bini, mana wali? Nang wali tu nang mambari pian, tahu lah. Nah itu, nang maulahkan rumah nitu nang wali. Ha? Nang manungkarakan motor nitu nang wali. Kanapa? Inya kada sayang lawan dunia. Buktinya inya mampu melepas dunia di hatinya. Ah, coba. Nang hebat siapa? Nang itu, seorang nang ini mengaku jadi wali, nang ada ja kada pernah. Sedangkan nang ngaran tanda wali itu adalah pemurah dan tidak pemarah. Ya kah? Bukan tanda wali itu di alim, apalagi di bolang, kada, bukan di bolang. Abu Jahal bahari babolang kah kada ya? Kira-kira babolang isuk lah Abu Jahal tu lah. Jadi bukan di bolang situ ciri kawalian. Itu bukan di jubah ciri kawalian, di sifat pemurahnya, Rahman dan Rahim. Wali Allah. Seakan-akan wali Allah itu wakil Allah. Urang pemurah itu wakil Allah. Kalau Allah pemurah, wakilnya, nah, itu. Itu yang dimaksud dengan wali itu seakan-akan mampu mewakili Allah, mampu mewakili Allah. Allah pemurah, inya pemurah. Allah kada pemarah, inya kada pemarah jua. Nah, di situ. Jadi ujar nang bini, wali napa pian ini, manang panyarikan nang ini. Selain panyarikan engken ha pulang. Urang aja nang mambari lawan pian, pian kada bisa babari lawan urang. Tarima aja, kasihnya kada. Ya kah? Tarima aja, kasihnya kadada. Wali lah nitu. Napa dia nang ngaran nang laki langsung lemek hidungnya, asalnya gonol hidung. Kempes, langsung kempes. Merasa hebat, di mana kehebatan? Nah, ada kadang-kadang bisa model di ngarannya, nya bisa pian di hati tu kita tu diambung oleh nafsu, diambung oleh syaitan, dipujinya kita. Inggih, mun kita mau maitihi perjalanan hal hati kita tu nah, ada tu geretek-gereteknya ta, ada dari nafsu, ada syaitan, khatar syaitaniyah, khatar nafsaniyahnya tu ada. Diambungnya kita. Inggih, diambungnya. Inggih. Jadi kita harus napa? Nah, harus napa tadi? Waspada. Harus itih. Kawa mamilih, kawa mamilah, kawa mambedaakan. Itu. Jadi ada seseorang datang kepada aulia, muridnya nih, datang kepada wali. Jadi ujar si murid, "Guru, ulun malam dahulunya bamimpi pian begini, begini, begini. Misalnya lah, ulun bamimpi pian Rasulullah menyerupa pian. Rasulullah menyerupa pian." Inggih. Jadi ujar gurunya, "Nah, nyawa jadi anjur atar iblis tahu kah? Ikam jadi bahabar ka sini siapa? Iblis nang menyuruh lawan ikam. Jadi ikam ni disuruh iblis mengesahkan ka aku supaya aku ganal hidung, supaya aku tu bangga, supaya aku tu hebat. Ikam ni jadi anjur atarnya iblis. Bulik nyawa sudah, jauh nyawa." Wah, itu orang nang tahu di khatar. Mun nang kita kada di khatar, hanyar ja katahu nyawa jar. Nah. Mun kita nang kada maitihi nang sabita, hanyar ja kaya ikam yakin lawan diunda. Hanyar ja katahu itu kita. Ya kalo, dasar ambungan jua kita nih, ya kah? Mun nang urang nang maitih nitu, bah, tu mimpi, bunga tidur. Ya kalo, tu apa guru tandanya, apa guru anu maknanya? Ikam handak tahu artinya kah? Berarti ikam tu pangguring. Sebenarnya kada guring kada bamimpi, ya kalo. Kan, adalah sidin maangkat diri sidin? Ada, ada. Ya, makanya Syekh Murabbi Mursyid itu sudah, nah, itih banar. Kada kawa nang handak pina diambung-ambung aja sidin, ikam tahu lah. Iblis, setan, nafsu handak maambung unda, cuma inya kada mampu. Sakalinya ikam diulahnya jadi alat. Ikam diulahnya jadi alat datang kepada aku supaya aku tu ujub, supaya aku tu bangga, supaya aku tu sombong, merasa lebih daripada orang lain. Eh, ikam ni jadi anjur atarnya iblis, provokator kah, provokasi kah? Barang ai lah. Eh, jauhnya sudah, bulik ke inya sudah. Roh murid tadi pucat muha. Dapatnya gurunya nang samitu. Urang ahli batin, arti ahli batin tu maitihi tarus dengan gretek-gretek hati. Itu. Han sampai ke situ kadang-kadang, ya Allah. Ini supaya jangan nang tapandang aghyar lawan akwan nih pang tadi nah. Ini karena bilanya tapandang aghyar akwan, pasti hasilnya sama dengannya zulmah, gelap masih. Gelap, bukan anwar, bukan cahaya. Gelap. Karena asyik, apalagi nang tadi, ya kalo, bilanya di ilmu, bah, nyaman segala-galanya, liur nyaman. Hah? Ya kah? Handak ini, handak ini, handak ini, siap. Inggih. Sarabanya nyaman lah. Apalagi ka situ maginnya ai. Dan bagi mereka yang telah sampai kepada tujuan, nang wasil nih, ini buhan nang wasil, sampai ke Tuhan sudah. Ia tidak lagi memandang aghyar dan akwan. Nah, jadi kada memandang lagi lawan ghairullah ini tadi, kada memandang. Nah, ke mana? Tetapi ia telah terbuka hijab dan berpandangan dengan Tuhannya, mereka adalah untuk Allah. Jadi sama ini, semuanya ini tuh dipandangnya adalah mazhar Tuhan aja lagi. Keelokan daripada Allah, kesempurnaan dari Allah. Ya kah? Jadi kadada mereka tuh begitu, jaka ibarat misalnya tadi lah, anu, ilmu amal, ilmu amal, lalu dibari nyaman. Walaupun kada dibari, tapi dibari nyaman, hati nyaman tarus itu nah, hati nyaman. Nggih. Mereka memandang nyaman ini adalah hadiah Allah. Hadiah Allah. Jadi mereka tetap lawan Allahnya, bukan di nyamannya, kada. Bukan terpesona, bukan terbuai dengan nyamannya, tapi tetap kepada mun'im, zat Allahnya. Asyiknya di situ. Kada terpaku, terhijab, terdinding, tertahan di nyaman tu kada. Beda lawan kita. Nah, ini apalagi masalah nang tadi, ya kalo, dunianya kujuk-kujuk datang lawan sidinnya. Dunianya kujuk-kujuk datang lawan sidinnya. Jaka harta, buktinya harta, bubuhan pengusaha datang. Ya kah? Jabatan, buktinya bubuhan pejabat datang. Berarti maatasi kada? Maatasi sudah nih. Jadi pengusaha sudah didatangakan. Imbah itu pulang pejabat didatangakan. Ditundukakan Tuhan sudah nang pina bataji-taji nih, nang bataji lawan badahi. Lawan bejambul kah? Kalau orang tajir tu napa gelarnya? Apa biasa? Kalau orang tajir tuh, kalau pejabat tuh badahi. Nah, kada kawa aja nang bubuhan nang badahi lewat jar. Sultan kah? Oh, sultan lah. Eh, bubuhan sultannya sudah nah, ya lah. Inggih. Ditundukakan Tuhan sudah. Nah, Urang-urang nang ini tadi memandang itu mazhar daripada Allah Ta'ala nang ada pada dirinya. Inggih, kada terbuai, kada terpesona, kada asyik lagi, ya kada asyik. Kada asyik. Kalau kita kan, nah itu ada sedikit di hati nih. Ini si anu datang sudah, si anu datang sudah, si anu tunduk sudah, si anu sudah. Nah, itu kan model ada sedikit, anu sedikit sudah ada terbuai. Asyik, terpesona sudah ada. Nah, itu adalah masih tertahan, terdinding sudah. Terhijab masih. Itu ujian urang baibadat tu sama itu ujian. Bah, buktinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Badapat Adam tetap dilewati, kada batahan. Karena itu termasuk ujian. Imbah itu badapat nabi-nabi, imbah itu pulang melihat sorga serta isinya, menjalani ha pulang sorga serta isinya. Itu semua adalah ujian, ujian, ujian. Bukan tujuan. Itu hanya ujian, bukan tujuan. Nah, itu. Jadi sama itu ja. Istilah kita di dalam ilmu ibadat, ilmu ibadat diuji itu nah. Kena tamimpi si anu, tamimpi si anu, tamimpi. Itu ujian berataan. Asyik kah kada kah? Terpesona kah kada kita? Terbuai kah kada kah? Itu. Ujian. Aku jar bulan Ramadan, ya kah? Tamimpi. Tamimpi napa? Ha? Lain langit belah, lain. Cerita bahari lah. Tamimpi napa? Laila anak Sukadar. Ah, tamimpi Lailatul Qadar. Sudah anu kita tuh sudah napa? Sudah rasa iya sudah, padahal balum. Itu hanyar dalam perjalanan. Kan nang ngaran urang dalam perjalanan banyak kada nang dilihat. Urang dalam perjalanan mun sudah sampai napa nang dilihat lagi? Mun kada asyik lawan nang dituju lagi, rami di situ aja. Makanya ujar wali-wali, sewaktu kami di dalam napa perjalanan itu banyak kami nang dilihat, nang dirasa, nang diapa. Sehingga orang-orang awam mengatakan, "Sidin tu wali, sidin tu wali, sidin tu wali." Padahal masih dalam perjalanan. Begitu kami sampai kepada Tuhan kami, kami tu dipadahakannya, model hambar lah sudah, kadada lagi nang model tanda-tanda khawariqun lil adat tu kadada, padahal urang sampai nang sama itu. Urang sudah sampai. Jadi imbah bakatuha tu kadada lagi nang pina manyalahi adat tu kadada lagi. Tapi apa nang dibari Tuhan? Istiqomah. Nah, itu. Istiqomahnya luar biasa. Ilmunya istiqomah, wiridnya istiqomah. Nah, di situ itu nang tanda wasil, tanda urang tu sampai lawan Tuhan, istiqomah. Artinya napa? Kada bakaluar lagi. Kan kalau urang baibadat tu berarti bahadap kada? Bahadap. Bahadap. Urang baibadat tu berarti bahadap. Nah, kada bakaluar laginya daripada hadrat. Asyik di situ, rami di situ inya. Jadi nang dipikirakannya istiqomah, bukan memikirakan khawariqun lil adat lagi, kadada lagi. Dianggapnya khawariqun lil adat itu adalah papainanan aja, bararamian aja nintu. Jaka ibarat kaliangan tu adalah kakambangannya buntut rumbai aja nintu. Mun kaliangan dandang tu ya kalo. Itu. Jadi bukan tujuan. Nah, ini kisah urang barataan, nang penting tahu barang perjalanan urang itulah. Mun kita, inggih, balum bejalan lagi kita, kenapa? Batis tajarat. Ini kita ni mengisahkan urang nang sudah bajalan dan urang sudah sampai. Kitanya napa? Masih tajarat lagi. Mudahan ai dipaculakan urang jaratan ni lah. Inggih. Masih tajarat, tajarat lawan nafsu, tajarat lawan dunia, tajarat lawan pergaulan, inggih, tajarat lawan kakawalan. Nah, itu masih tajarat lagi kita, tajarat lawan hawa nafsu masih lagi kita. Bubuhan sidin tu nang bangaran merdeka, ya kah? Nggih, sampai perkataan mereka napa? Nggih, kamilah nang sebenar-benarnya raja. Raja yang sebenarnya adalah kami. Kamilah orang nang merdeka. Sebenar-benar merdeka adalah kami. Itu kata-kata mereka itu seperti itu. Nah, tetapi telah terbuka hijab dan apa, berpandangan dengan Tuhan mereka. Nah, napa tia? Iya tadi istiqamah di dalam ibadat tadi. Iya kada? Kawalah kada baibadat. Di mana handak memandang amun kada baibadat? Nah, ya kalo khususnya ibadat batin. Batin mereka itu tetap nang ngaran muraqabah, musyahadah. Nah, itu. Untuk Allah. Gitu. Cuma jalannya barataan ini kembali kepada salawat kepada Nabi kita Muhammad. Nah, itu kembali kepada salawat ja. Itu dulu anunya ja kita manu tagar-tagarnya itu. Inggih, jaka ibaratan itu napa ngarannya, anu, supaya rantai tadi itu model anu ampih batagar pakai napa ngarannya itu, gamuk kah? Nah, gamuk dulu. Itu dimudahi dulu, itu caranya. Salawat ja dibanyaki dulu. Dan aghyar dan akwan adalah untuk mereka. Nah, dipersembahkan Tuhan, mereka untuk Allah, mereka tu untuk Allah, sementara nang lain untuk mereka. Sementara nang lain untuk mereka. Mereka adalah untuk Allah, nang lain untuk mereka. Makanya jar Tuhan, unda peruntukkan nang segala-galanya untuk ikam, wahai manusia. Ya kah? Langit lawan isinya sagan ikam. Mbah Jibril, Mikail, Israfil sagan siapa? Mengurusi manusia kada? Mengurusi manusia. Bumi serta isinya sagan siapa? Sagan manusia. Ya kah? Bumi serta isinya sagan tambang menambang, tambang ini, tambang ini, tambang ini. Segala buah-buahan, buah ini, buah, sagan manusia barataan. Nah, kalau langit bumi sagan ikam manusia, ikam pang sagan siapa? Wastana'tuka li nafsi, aku bikin kamu untuk aku, kata Allah. Kalau nang lain untuk ikam, ikam untuk aku. Nah, ini tadi. Jadi kalau urang nang sudah wasil, inya untuk Allah. Asik lawan Tuhan. Nang lain ditundukakan Allah untuk inya bahadap. Itu. Jadi ini sebagai papainanan aja lagi, urangnya rami di situ jua, ya kah? Aja kaya ibarat napa, urang tu sudah bahadap raja, nah, lalu pada-padanya datangan nang ngaran napa, jamuan itu, ada buah-buahannya, ada makanannya, prasmanannya kalo, sudah bapilih, tapi urangnya sudah bahadap lawan Tuhannya. Sampai tahu lah, sudah bahadap lawan Tuhannya lo, datangan ai nang macam-macam tadi. Tapi inya nang ngaran urang sudah tamkin kuat di situ, rami lawan nang ini ja daripada nang ini. Inggih. Asik lawan Tuhan sudah. Ini perjalanan urang, mudahan kita dibari jua lah. Mudahan kita dirasaakan jua nih nang model-model sama ini. Ringkasnya, jar sidin, selama kita beserta akwan, kita tidak dapat memandang kepada mukawwinnya, yakni adalah Allah. Nah, lain urang nang dibukakan hijab, inggih, matanya ke alam, hatinya ke Tuhan. Karena alam ini cenderamata Tuhan. Ya kah? Alam ini kiriman Tuhan, alam ini hadiah Tuhan, alam ini kenang-kenangan Tuhan. Nah, itu. Nah, itu urang, jadi alam ini kada mahijab lagi lawan sidin tadi. Alam ini kada mendinding lagi, malah mencepatakan sampai lagi. Cetek, langsung saitu aja lagi. Ya kah? Nah, ini jaka ibarat jadi jembatan. Kawalah kita menyeberang mun kada bejembatan. Nah, inya nang ngaran kita, urang wasil tu kan, apa, urang nang sarik tu ada jembatan. Jembatannya ini langsung ke sana. Ada jembatan, ya, nah, adalah, yakni alam semesta ini jembatan untuk ma'rifat kepada Tuhan. Itu urang sarik. Kalau urang sudah nang majazub, jazab, nya langsung ke Tuhan dulu. Kada tahu di alamnya. Model urang nang tawaf, ya kalo, matanya kepada Baitullah, hatinya kepada Allah. Itu. Inggih. Makanya kita, ya kalo, anu, napa ngarannya, anu, bahadap lawan nang urang wasil tu pian itu pang. Inggih, palihat kita, ya kah, sidin tu cangang lawan kita. Padahal cangangnya tu batas mata aja, hatinya ke Tuhan. Urang wasil. Inggih, urang sudah lawan Tuhan. Inggih. Mata sidin tu ka kita, padahal hati sidin ka Tuhan. Nah, itu nya ka situ terus. Iya aja sidin apa? Aku kada handak seperti dulu lagi. Nah, ada kalo nyanyian siapa itu? Nia Daniaty. Saya tidak mau seperti dulu lagi. Ujar, ya kah? Badahulu tahijab terus mata lawan pikiran, mata lawan hati, langsung ke situ aja. Wahini ai sudah batas mata aja, batas talinga. Rohnya sudah wukufnya lawan Tuhan. Rohnya iktikafnya lawan Tuhan. Iya kah? Rohnya, utaknya, hatinya, akalnya iktikaf. Arti iktikaf tu napa? Bertahan kah? Nah, wukufnya lawan Allah sudah, asyiknya di situ. Jadi kada, inggih, kada terpesona lagi lawan alam ini, nya kepada nang ini tadi mukawinnya itu Allah. Nah, itu. Mudahan ai kita di Bali sebelum mati kita, ya kalo, inggih, walaupun sempat nang sedetik kah, semenit kah, asyik itu nah lawan Tuhan. Inggih, kada nang mesti nang inggih seumuran pang, ya kah, biar sedetik di Bali sudah nah rami. Ya am dah. Maka apabila kita lepas daripada akwan, memandanglah kepada penciptanya. Nah, ya kalo. Jadi bilanya lepas daripada akwan, maka memandang kepada penciptanya. Jaka ibarat urang melihat film tu, ya kalo, hatinya kepada sutradara nang merencana, nang menyusun, nang maatur-atur perfilman tadi. Jadi matanya kepada film sinetron, hatinya kepada nang maatur. Uma hebatnya, uma hebatnya, uma raminya, uma bagusnya, uma haratnya. Bahasanya ke Tuhan barataan itu. Hebatnya, hebatnya Tuhan, bagusnya, bagusnya, ka situ. Matanya bujur ke film, tapi hatinya kepada nang maatur segala-galanya. Mudahan dibari Tuhan kita nang inilah. Inggih. Nah, jadi panas kah, hujan kah, siang kah, malam kah. Inggih. Semuanyaan itu adalah tanda-tanda Allah. Jadi hujan nah tanda-tanda unda, jar Tuhan. Panas nah tanda-tanda unda. Ya kah? Malam tanda unda, siang tanda unda. Arti tanda unda, tanda hebatnya unda, tanda adanya unda, tanda lihainya unda, tanda kuasanya unda di dalam baulah segala-galanya. Semuanya, ya kah? Rabbul Alamin pang Allah itu segala-galanya. Nah, tinggal asyhadu alla ilaha illallah. Batin kita memandang Allah. Gitu. Mudahan Allah beri taufik lawan kita lah. Kawa melatih-latih nang ini nah, apalagi umur sudah 40 labih, 50 labih, apalagi 60 labih, maginnya itu aja lagi latihan. Inggih. Inggih. Makan jangan tapi dipikirkan, nang penting ada ayam Kentucky selesai dah. Inggih. Ujar kakanakan ayam Ipin Upin. Nah, itu. Memandanglah kepada penciptanya, dan sendirinya akwan itu menyertai kita. Nah, jadi si akwan tadi menggiringnya. Inggih, model urang nang menanam banih jua dapat banih, rumputnya maumpati. Tapi bilanya menanam rumput, jangan diharap banih tumbuh, jangan diharap. Nah, itu. Jadi bilanya kita menuntut Allah, nang kita sasah Allah, nang kita tuju Allah, nang lain lalu menggiring ai. Karena semuanya tunduk lawan Allah. Allahnya kita dapatkan napa dah? Allahnya kita dapatakan nang lain. Ya kah? Jaka ibarat urang adalah handak mangumpulakan wanyi. Hah? Handak mangumpulakan wanyi. Nang dicari urang tu siapa? Ratunya dulu, ratu wanyinya. Nah, pilihnya mana ratunya? Nggih, datunya mana? Tak, bilanya datunya dapat, nah, nang ini manyasah dah barataan. Nggih. Tahu lah pian ratu ani, batahu lo nang ahlinya. Gitu. Jadi urang tah nang beternak lebah, wanyi, itu jadinya di hutan tuh nang dicarinya ratunya dulu. Itu aja. Begitu sudah dapat nang sikong nih, buatnya menyasah nih. Nah, model sama magnet nih tuh datangan. Sama magnet nih tuh. Berataan dapatnya. Makanya wali-wali nitu Allah dan Rasul itu dulu nang dikacaknya. Begitu Allah dan Rasul dapatnya sudah di utak, di hati, di pikiran, nang lain. Inggih. Kita kada usah ngalih, ya kalo. Datu Adam, kanapa jadi disujuti malaikat? Karena di dalam diri Adam ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barataan nah lawan Nabi Adam. Ya kalo. Barataan menyertai Adam, apanya aja, kekayaan sorga, kenyamanan sorga, semuanya. Sampai penduduk sorga malaikat, nah, lawan Datu Adam. Kenapa? Karena di dalam Adam tu ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu, anu, lah. Nah, jadi itu tuh contoh nang mudah. Nah, jadi itunya dulu nang kita ambil, nang lain nah manggiring am sudah datangannya, datangan. Itu contoh. Mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita. Amin. Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta rahmat. Doakan ulun sarumahan, sakeluargaan ulun, sakampungan ulun, dan umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan semua diberi akan keampunan daripada segala dosa kesalahan zahir dan batin. Apalagi kita di malam ini adalah malam tahun baru kah? Nah, 1 Muharram, mudahan dosa-dosa kita bahari diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kemurahannya, dengan Rasulullahnya, dengan wali-waliullahnya, maksudnya tawassul dengan mereka. Mudah-mudahan kita diberi taubatan nasuha dan akan datangnya tetap diberi istiqomah dalam ilmu ibadah hingga kita mencapai mati baiman, husnul khatimah. Ala tilkan niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Taqabbalallahu minkum.